Hey R&B squad, welcome back to the channel. It's your girl Bree and I'm back with the next video. And if I seh video, I can seh a next banger prank pon Rick. Because mi know seh this a go hilarious. Very, very hilarious. Cause mi know how him come down by certain things. So, y'all can guess what this is? Fake blood. Yuh know how long mi a wait pon da fake blood fi come? From inna October. I wanted it to do a horror prank for Halloween, but it never work out. But now it come in handy. Handy dandy, because it's the last month of the year, month 12/012. For the girlies, if yuh know, yuh know. And this so happens to come in handy. So mi a go pull the dirty pad prank on my boyfriend to see how he reacts. Yo, that's a. This year, yuh know, mi shoulda do this, but mi a do it fi unu guys. Anyways, so mi have the pad and mi have the blood. So let's apply it. Unu leave a comment down below fi tell mi what unu think him really a go do. Like, what amount mi fi put in there? Like, this alright? Unu think mi fi put more? Lad, it look real, yuh know? Let mi smell it. Nuh smell. Think what it smell like blood. Although nuh really blood dem use and mek it. But alright, so mi think this enough. Mi one can deh bleed so. Jesus. Yo, yuh see woman dem a go through this, yo. The woman dem fi get praise, yuh know? Because God know. Alright, so mi done do that now. Done apply the, it look really real. So him deh pon the road right now, and him soon come, cause mi call him fi ask him which part him deh, so mi can go and set up and, yuh know. So mi just a go, like, randomly leave this out inna open fi see how him a go react. So if y'all want to see that video, make sure y'all are subscribed to the channel, and if you haven't subscribed as yet, please go ahead and do so now. Like the video, guys, comment Team Bree, cause unu know seh this a go epic, yuh know. Unu know. Watch the ads, share up the video, turn post notification on so y'all be notified each time we post. And without further ado, right into the video. Bree. Yeah? Bree. Yeah. What kind of style, man? What? What that pon bed? What that pon bed? What heavy bed? What that pon bed? Oh, watch out, mi never remember it. Actually, mi did feel pain. Sorry, mi never remember it. Yuh can tek up it fi mi? Who yuh talk? Mi, don't mek mi laugh. Yuh can tek up it fi mi? Me? When since yuh start dem a sitten yah? Mi just deh a feel pain now. Yuh know what kind of pain yuh a feel, so yuh come just wrap up with something and throw it away. So normally inna di bathroom, how yuh left inna di bathroom, come take up something, baby. Take up something fi fight, baby. Yeah. Look how yuh have yuh hand like, Jesus have mercy. Look how yuh have it open in yuh face. Babe, listen, mi understand seh it's yuh period, mi nah go ballistic, but yuh know how mi feel bout dem something yah. Babe, mi tell yuh seh mi never memba it. How yuh fi nuh memba it and yuh inna bath? Weh yuh left from di bathroom, come in as when since inna room turn bathroom, miss. A lie down, mi did lie down and mi go fi it and change it round here so, 'cause it did feel full. So yuh change it pon di bed? How often yuh dem a sitten yah, mi nuh deh yah? God. So all dem stain deh yah, yuh tell mi seh a mosquito stain? No, no, no. A first mi a do it. Brie, a first a do this? Yes. Brie, a first a do this? Yes. Why mi feel like a first a do it? Yuh just get catch. It's the first mi a do it. So what? Almighty God. Yuh girl have sitten on mi face. Yo, not mi, yo, yo. Listen mi. Sorry. Yuh love when mi get upset, nuh true? Mi, I'm Yuh just enjoy when mi get upset, nuh true? I'm just first time. So weh yuh wave inna mi face for? Because yuh a tell mi seh a nuh first mi a do it, and mi a tell yuh seh. But sometimes it, mi see stain pon di bed, yuh talk bout, oh, a mosquito. A mosquito fi true. Look how it full up. Like somebody dash some water inna it. But yuh, a some go down. Yes. And more too. Bumboclaat, thank you, God. Jesus Christ, thank you. Almighty God. But di day yuh switch and seh, boy, thank you, God. No problem with that, she's fine. Move. Whoa! Move. Sorry. Sorry. Yo, yo, yo. I mean, mi nuh inna no rampage. Mi belly a hurt mi. Yuh know seh a style yuh a try style mi though. Nuh style. Then mi catch up, yuh go tell di whole place yuh fling pad pon mi. Yeah, bro, a dat nuh good fi yuh, no. Hey, come on, man, stop the foolishness. I bet mi put him pon yuh. Wow. I bet mi put him pon yuh. I bet mi put this pon yuh. Put what pon mi? Alright. Yuh can try. Oh, mi nah touch that. Somebody come and throw a whole pan of ketchup in it. Yuh want taste it? Since a ketchup, yuh want. A joke mi. Don't play with me. A joke. Don't play with me. Don't play with me. Mi belly, boy. Yeah, yuh want some serious joke with me. Some. Mi belly, boy. Use yuh belly as pass. Use yuh belly as pass. Mi belly. Ah. Use yuh belly as pass. Mi belly. Use yuh belly as pass. Mi belly. Yuh period almost done. Come here, idiot. No. Come here, idiot. Di pain nuh gone for much days. No, today a mi third day. So one, two, three, third day, yuh still feel di same pain then? Yes. Di first 3 days a worse. Listen, don't do it again, bro. A first. Don't do it again. Yuh know when pain a lick mi, oh, mi not even know how mi reach inna bathroom go far. Yuh know pain a lick mi. Weh yuh did deh fi rub mi belly? Weh yuh did deh? But mi tell yuh seh mi a sitting go deal pon di road. It tek so long. Move fi What yuh mean mi tek so long? Yuh know weh mi go deal with. So what this for? Whatever. Move from mi side of mi too. So yuh want mi tek from it? Alright. Tek yuh. Ah, mi belly. Yeah, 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 yuh tek yuh belly as joke now. No. Yeah, no. Tek this pain as joke now. Oh, no, no. Every time yuh do something, yuh bawl fi yuh belly. No. Go put on yuh sitting, really. Tek yuh sitting out yuh hand. Yuh see, no, it kinda look disgusting-ish. Mi nah scan yuh, but But yuh see, no, yuh see blood? Oh. Yes, see di two side of it. Inna drain. Go put down di something. Yuh can. Go put down di something. Mi go throw it out a door. Go on, reach out a door. Go throw it, put down bag and put it till tomorrow. Put it inna bag, mi throw it here. Yuh mean? Bag inna bathroom. Get up with yuh something, man. Can't, mi belly a hurt mi now. Mi can't move. Wah go put down di something out a bed? It nuh deh pon di bed. A bed mi put mi head inna, my girl. Go put this one on di sitting now. Look pon yuh people right here so. A joke. Mi can't move right now, babe. Mi belly a hurt mi. Wah go put inna di bathroom. Just take time. Want mi help yuh off a bed? No, man. Come help yuh off a bed. Mi know yuh can't move mi right now. Mi belly, man. True. So what, I say yuh hold that whole night? Mi belly is, oh my God, actually. So, mi waan lie down inna miss. So lie down. So come mi help yuh now. Come mi help yuh. Just take time, come. Come. Mi just leave mi. Come now. Lie down. When mi belly so easy. But look pon di other side. Yuh know seh spot weh inna yuh hand. See blood inna it too. But it dry and drain. Yuh just come, mek mi help yuh now. Yuh know seh I take this stupid joke, man. Mi belly so stop. Mi belly so. Mi seh come mi help yuh. I will help you. Yuh can't help mi right now. Why mi can't help yuh? If mi move, mi belly a go hurt mi worse. Mi just take one pill, it so ease mi. Alright, come. Put inna this, come. Put in. Jesus Christ. Mighty God. A wah yuh do? Come, sit good pon di bed. Mi can't move mi belly. Please give mi a man fi belly, yuh nuh help mi. So weh yuh see mi a come do, nuh lie down inna bed? Oh. Mi can't believe seh yuh put it pon di bed. Mi seh a mistake, mi just never remember. With so much sin inna it, yo, dat a nuh no mistake. With so much. Mi just left it pon it and mi go wash mi hand. And mi never memba seh a yah so mi, true mi, mi nuh know, pain deh a lick mi, mi nuh know wah mi do. When since, nuh always inna bathroom yuh do dem a something yah, when since yuh start inna room? So yuh nuh afraid run out inna room pon yuh? No, I run wipe it. No, bredda. Den, I seh, why? Den how unu manage with so much blood come out a unu? And I just, dat a wah half, dat a wah couple hours? Yes. Couple fucking hours and dat come out a yuh? Mm-hmm. So fi respect woman. Father God. Respect woman and stop disrespect woman. Father God. 'Cause when woman a go through dem womaning phase. Yuh know wah yuh a do. Shut yuh mouth bout Father God. No, man, dat nuh look normal at all. Dat nuh look normal at all, youth. Yo, mi paranoid. Mi never see one like this before. Mi never see that, mi paranoid. Mi nah tell no lie. Yo, imagine if man did a see dem, see dem. Mm-hmm. No, your man can't take no pain there. Man can take pain. You know, see, you know, some man can take pain. You know, some big man a bawl like baby. Dem a bawl when dem a take in dem body, though. Have more pain. Aye, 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 aye. Alright, that's what mi I done know. Mi done with that part, yuh know. And that's what mi I done. I know yuh can't reach inna yuh bed fi come rub mi belly. Mi just a think, mi just a think what mi just see. Oh, Jesus Christ, give mi a second now. See, yeah, man, come, try to miserable, man. What that again, eh? What that again, eh? Here. Try not do it again, 'cause mi nuh waan see that again. Mi nah scan or nothing, yuh know, but No, stop touch. Then mi nah scan. Stop touch. Then mi nah scan him, when yuh touch, yuh shoulda go wash yuh hand too. Because one. Listen, listen. Alright, done, done, done. Just build the man, build the man, build. Bree. Bree. Yes. Bree. Yes. Bree. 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 Alright. Bree. Alright. Bree. A do a prank, a prank, a prank, a prank. A prank. A prank. A fake blood. A prank fi sure, baby. Where yuh get fake blood from? Where yuh get fake cockroach? Yuh fucking nuts. It's a prank. So wait, so much sitting come out of unu just like that? How yuh mean? And more. Oh, yeah, man. Guys, we got him good. Man, look good is that shit, man. Why? We got him good, guys. Guys, I'm going to say respect goes out to all ladies. That is it. I love you all. Yes. Because that can come out of unu 6 Exactly. years. Big up unu damn Of course. That funny. Big up unu damn self. That mi a tell unu. Big up we ladies. We are strong. We bleed for how much days and we not dead. We are powerful species. Imagine that, unu bleed for We are a powerful species. Hey, we terrorist, man, you know. But anyways, guys, if you all enjoyed the video, leave a thumbs up, comment Team Bree in the comment section, of course. Subscribe to the channel. Remember to watch the ads. Peace out.